Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra ayuk lokthun! Ayuk lokthun, ayuk lokthun! Bubagra ayuk lokthun! Ayuk lokthun, ayuk lokthun! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Dari dari ke dari. Hai choba kotor choli nai. Choli nai, choli nai. Tipra Motha long live! Long live, long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Bubagra ayuk lokthun! Ayuk lokthun, ayuk lokthun! Bubagra! Long live! Local ni oro block ni joto VC ni chairman, member, sodosyo rok, borokno ang paiphlaiya hamjakmung chibai yapharwi. Tini norokni seminar, Tipra Motha ba IWP, IW. Chini ADC wngthung, hakhe phainani wngthung, tai NIT no chwng je 31% admission, amo kwcharo bisi noi, sat sat bisi noi se 14 jon bhorti mano chwng. Abo bo chini tabuk chairman wngnai, aphuru INPT, ang president bo GS, chwng thangnai Kapil Sibal bai malaiwi. Bo jehetu je NIT location within Sixth Schedule area wngwi chwngno nini 31% barinai nangnai. Hino chwng regional party thangnai dabi khlaino tabuk bo 31 admission manwi tongo. Abo sob chwng ancholik dol ma khlaio. Nini bwsa maya, ani bwsa maya. Je mane chini Tiprasani bwsa, ani bo bwsa, nini bo bwsa. Ebong o bwsarok tini o ama, ang achai phang simi amani abo ma chamung. Aswk kothok duniya o tai kwrwi kha. O amani abo chawi tabuk aswk ang tor kha. Thank you, ang nono hamjago ama. Khorok bwswk oro chwrai rok, chwla rok, bwrwi wngthung, chwla wngthung. Amano khorok bwswk nara saka jibono. Yak tisa mannai de. Amano ama, I love you. Ani amani abo aswk kothok jibono abo thaichung chanani kwrwi. Ama, I love you. Amani bwkha. Bwswk tongthoknai. Chwng tini struggle khlaio, andolon khlaio, biplop khlaio, silai bai no kok lai kha, silai no bo tei bisa bini nokno hai phirogwi ma tongkha chwng. Bo chini phan ya, chini jotoni bwkhani phan bo. Tini chwrairokno ani kaisa message tongo, je sikla tongnai bwrwi wngthung, chwla wngthung, Tripura simi ya, sara biswo o tabuk chini party khlainai baksa block o, baksa district o, samung tangnairokni yaktwi kwbangma drugs ma phaljago. Chini somajno chwng dhongso khlai tongo. Kiphil maya tai. Ang kaisa kare motorma je jaga ang girja wngthung, hotel wngthung ang ma sao. Khoroktham army chuti pension phaikha. Pension phai borok picnic o thangkha. Picnic thangwi 5 liter ni drum kuplung chuak ma tlangkha. Tabuk joto ready made tlangwi se picnic ma khlai bwlwi. Chwng picnic khlai khlai 5 jon, 10 jon thango. To kaisa kwnwi tlango, berma, sol. Ei narok kwnwi bwrwi bai chwla narok oro romdi. Khaprai romdi. Tei narok kwnwi chwla rok wasung tangdi. Abono pengdi. President sahaka by-election declare wngkha Agartala airport o thangwi. Ang bo uansugo, ani sikla rok khoroksa 500 bike tlang thangkha tei. Mo kono sana nango bono o. 500 bike tlang thangwi khoroksa je kono sikla traffic jam wngwi bike kai phainai wansano bini bike usta rwkhai, othoba je kono wanjwi driver no ani gari misilo thangnai gari driver jodi wanjwi bwsano bini gari no gari thutai hinwi airport o o wanjwi tikhlai bukha hwnkhe subsequent situation tamo wngnai. Norok uansugo. Borok bagwi bubagra sago chini president no nangliya. Ang simple phainai. Tini phainani kok kono karone phainani yana. So boni bagwi thangma liya. Ma uansugo. Chwng jora kaisa uansukmani takhukrok. Arte kaisa kok hwnkhe stability ma tongnai. Tipra Mothani naharmung. Tamo paikha ba? Tamoni bagwi chwng Tipra Motha ma khailaikha, para pailaikha ba? Kwbangma kok, kwbangma chwng chini bisingo sikla bai, Tipra Motha bai, Bwrwi Motha bai, byaktigoto bhabe kisa misa resa resi tongmano, obo kisu ya. Tipra Motha norom hwnkhe nwng bo usta rwjaknai, Tipra Motha durbol hwnkhe nwng bo phikung ready khe tongdi. Tipra Motha Tripura o kwrwi hwnkhe nwng bo kwrwi ang kwrwi, aphuru khe chwng chini bisingo walainani tai sujuk tongla. Tipra Motha tongkhe nwng tongnai, joto chwng tongnai, abono ma uansuknai takhuk bukhukrok. Ang tabuk kaisa latest je kaisa ang information manmani, obo wngkha Tripura hasteni songkha kwbang wanjwirok uansugwi tongkhu. Tamo uansuk saiman, 1967 salni swkang Tripura o kunu ancholik party kwrwi. Jonoshikha Somiti sudu school khulukna bagwi andolon khaikha rajani amolni simi. Gonomukti Porishod bobo sudu Communist Party ni lej rwnani bagwi simi. Chwng joto Tiprasarok kebo CPM o tongkha, kebo Congress o tongkha, kebo BJP tongkha hwnkhe bo borok chwng muya chanai, chakri chanai, godok chanai. Buni tola tongwi aswk hwnlai tongo ba. Buphuruni simi chwng buni tola tongwi hamani. Tini wanjwirok uansugo. Ek somoy Tripura rajyo o Dosoroth Deb ni kok bai Bajubon Reang uposthit, Dosoroth Deb uposthit, chini Tripura rajyo ni jottoni bumung gwnang Bir Chandra Ukil uposthit, Dosoroth Kamarghat jora phaiwi, Kamarghat ni simi Kanta Kabra o sommelono tongwi, Nripen Chakraborty ni khunjuo kalaikha, Dosoroth baidhyo wngwi, Kanta Kabra ni sommelon ni bohok sao hwnwi nokhorwi ma thangkha. Aphuru jodi asaya hwnkhe, takhukrok, chwng kaisa phano kheto kiphilwi manglak khamu, motwi. Aphuru jodi chwng asaya hwnkhe, motwi Tiprasani obostha bo jaga sogwi tongo, bono chwng ma uansuknai. Bono borok tabuk sao, ang kok soino ma sasinai, wanjwirok uansuk tongo, ancholik party, TUGS swbaikha. Ancholik party, TMB, IPFT, TUGS hwnwi INPT swnamkha. INPT bo baikha. Tabuk 2018 o jebhabe nobar sijin phaikha, jebhabe IPFT bachaui phaikha. Aphuru chwng INPT khai tongmano, kono dukho kwrwi, siklarok, Tiprasarok, chetona wngkha, Tiprasarok INPT hinkhe Bidhan Sabha no se ordek khaidi hinwi sao. Kintu IPFT rok hwnkhe full fledged state, purnango rajyo se rwdi hinwi sao. Obono amra chwng IPFT bo sorakya. Poriskar sato, tini GS bangsi, INPT bangsi, IPFT bangsi, tabuk kaisa no kirimani Maharajni Tipra Motha. O Maharajni Tipra Motha no sebeke tai Tripura ni kuno Tiprasa rok ancholik party khainani uansukla. Ottonto kirima chingsa. Onek borok sai tongo chwngno kobong bai. Mono kaisa ancholik party khaina sini. Bubagra no naharwi, bubagra kwrwi khe tei ancholik party khailiya. Hwnkhe paikha ta. 2012 ni 25 tarik April Jirania o Robi Liton butharjakmani CPM phaima bai ma sao aphuru ni MLA rok ADC ni CM song, EM song bike accident wngya. Takhurok, ai bike accident wngwi se thwio, bunda khe thwiya. Kalpana Jamatia mukhyamantri Manik Sarkarni bihikni logi thangma se, oro hesto hesto khaiyagwi butharjakmani. CPM party khainani bagwi bo oro half pant wngwi se thwio hwnwi ma sao. Chwng joto jodi o jaga thangkha khe takhurok bukhurok chini je manthai sokthai tongmani abo chwng fail wngwi thangnai. Tabuk ang uansugo chwng tabuk ADC o phaima bai kwbangma borokni asa borsa uansugwi khulumaya. Obab bo aswk khe obab wngkha, ek bosor no obab wngkha. Mo 2021 ni 19 tarik April jokhon chwng swmai tango, tabuk 2022 ni tini 28 tarik May, mo ek bosor no Mandai o aswk BEd, DLEd, BSc, MSc, MCom pass bekar wngkha. Bekar to bokulo amali sini bole. Jebhabe bekar nukha, jebhabe obab nukha, jebhabe borok yago rang puisa kwrwi wngkha. Je Ang obono sana muchungo. Tabuk chwng neta hinwi uansukma rokno kisa somoi phano norok uansugwi nadi, chwng bubagrani warrior. Chwng warrior wngwi bubagrano phan riwi chini Tiprasarok Tipra hao thangwi tongnani hinkhe, thanani hinkhe. O hao chini bwsa, chini suba sabarok tongwi thanani hinkhe chwng thansa. Bubagra je samani one last fight. Joto din porjonto chwng manya sa, o hao srai srai khlai chwng tongwi thanani hinkhe silapsani bising neta yakarwi warrior wngwi chwng bubagrano logi riwi Greater Tipraland tubunai hinwi abo se swmai tangnai nangnai takhuk bukhurok. Chini walaima, chini hamjakya wngma bebak yakardi. Ang norokno yak jor khlai se sanani muchungo. Hoitoba norokno kwchang kwchang kaham wngwi mano, hai phano ang khoroksa TWF ni president wngwi ang o house o nongthani kok kwcharna muchungo. Silapsani bisingo neta yakarwi bubagrani warrior wngwi phan ridi hinwi nongthani kok kwcharna. Poila nani o kok tongnai. Tamo satai, tamo khlaitai, abo bini alada function. Tini administration je government o tongnai, bo tamo satai, bo tamo khlaitai, bini abo alada. Hwnba chwng nugo tini, Tipra Motha hwnwi chwng khai tongo hwnwi, chwng o administration o overtake chwng khaiya nai, respect chwng rwya. Kiba chwng abono twi se chwng se hwnwi chwng sana nai no. Chwng ase Tipra Motha chwng sudu chini political party ni je agenda, je samung khaitai, organization no bahai khe kwrak khainai, organization no bahai khe sicha tubunai, organization no bahai khe chwng chali rwnai, abono se chwng ma uansuk tai khlai. Chini administration hwnkhe bo asa government, bo overall bini development, borokni hamkrai, jatini hamkrai, hani bagwi joto kuchu borok abo khainai. So chwng a jagao chwng interfere khlai lai khe wngkha khe a jagao hwnkhe je chini discipline abo kwrwi wngwi thango. Hwnkhe bahai khe wngna nang amo. Joto Tipra Motha organization o high level o phano wngthuk, lower level phano wngthuk, joto kisu discussion khai paimani pore, hwnkhe abono execute khai mano, hwnkhe abo administration o thangkhe.